Aitäh, hea esimees! Hea ettekandja! Ma jätkaks samal teemal. Kui Eesti oli okupeeritud, siis me ju kandsime kõik südames seda vabaduse iha ja tahtsime olla peremehed omaenda kodumaal ja tundsime sügavat muret eesti keele ja rahva ja kultuuri säilimise pärast. Ja just nimelt see oli see, miks me tahtsime vabaks saada ja oma riiki. Me olime, valdav enamus olime ühte meelt ja oli küll ideelisi kommuniste, aga neid oli vähe, enamik olid lihtsalt mingite materiaalsete hüvede peale väljas ja isegi ülem nõukogu, mis koosnes ju kõik kommunistidest, hääletasid Eesti taas ise seisvumise poolt. Aga täna sa kirjeldasid seda olukorda, kus me oleme ja kus tegelikult need aated ja kõik väärtused on unustatud ja aetakse hoopis muud asja. Kas sa oskad mõne sõnaga välja tuua, miks see on nüüd niimoodi, miks see on selliseks muutunud olukord? Aitäh. Ei aeta. Jaa, no eks neid põhjusi on palju ja see on pikk protsess, see ei ole ju juhtunud üle öö. Seda rahvusmeelsust on ju hakatud demoniseerima juba ammu. Mind üllatas ja hämmastas see kusagil 2000. aastate algul juba, kui kuidagi poliitika peavoolus äkitselt toimus mingisugune krõks ja murrang ja me hakkasime üha rohkem muutuma, ma ei tea, eurooplasteks või ma ei tea veel kelledeks, millekski suuremaks, millekski paremaks. See on muidugi psühholoogiliselt seletatav ka sellega, et meie rahvuslik eliit nõukogude perioodil, see tõeline rahvuslik eliit hävis, põgenes välismaale, demoraliseeriti ja asemele tuligi selline kohanemine. See murrang toimus kuskil 60. aastatel möödunud sajandil. See kohanemine, ma mäletan, ma olin noor mees, siis ma mäletan, mul oli kohutavalt raske selle kohanemisega leppida. Äkitselt hakkasid inimesed komparteisse astuma ja karjääri tegema, aga kui mina ei hakka selle asutuse juhiks ja siis toovad nad selle asemele kuskilt Venemaalt kellegi ja see on ju palju halvem ja ega loll on see, kes põhjendust ei leia. Ma tunnistan teile, et ma olen katkestanud oma elus terve hulga inimestega, oma noorpõlve sõpradega, ülikooli kaastastega suhted sel lihtsal põhjusel, et nad otsustasid kompartei ridades nõukogudeaegsel karjääri alustada. Ma ei suhelnud nendega enam ja ütlesin ka põhjuse, miks? Sa oled reetur. Sa jooksid kommunistide poole üle. Ma ei suhtle sinuga. Aga see kohanemine toimus ja nüüd me näeme, kuidas Euroopa Liidu viljastavates tingimustes on toimunud teine kohanemine. Üks Ronald Reagani nõunik kirjutas hilja aegu mingis Foxi gruppi väljaandes artikli, kus ta kurtis. Ja ma võiksin nüüd jällegi siin ju kriitikat saada. On üks countrylaulja Ed Bruce, kahjuks meie olgast lahkunud, kellel on laul The Last Country Song, viimane countrylaul. Ja sellest ta kirjeldab seda Ameerika alla käiku. Ja refräänis viimane rida on, et ja veel üks tükikene Ameerikast on kadunud. Ja me näeme seda sama, kuidas meil kohanemisvõimelised hävitavad Eestit. Me võime iga päev näha, kuidas jälle üks tükike Eestist on kadunud. Aga mille nimel siis? Et saada eurooplasteks, et olla Euroopa komisjoni selle sama Ursula pailapsed. Mille nimel? Ja see protsess on pikaajaline, aga protsessi põhi, kuidas ma ütlen, fundamentaalne aluspinnas on selles, et meie tõeline rahvuslik eliit hävitati, puistati laiali ja popsi mentaliteediga kohanejad on need, kes on ujusid nõukogude ajal pinnale, kes nõukogude ajal pinnale ujunutena ujusid uude aega
ja nüüd ujuvad jälle pinnale ja halvustavad ja laimavad neid, meie taolisi, kes sellele julgevad vastu hakata ja julgevad asju õigete nimedega nimetada. No, laimake, halvustage. Ega mis seal ikka? Meie ei ole reeturid. Meie ei ole reeturid. Ja no, kuulge, ma ütlen veel midagi teile. Ma ei viitsi enam praeguses vanuses väga reisida. Aga aegalt ikka tuleb ette. Ja ma sõidan kusagile mõnda kolmanda maailma riiki. Ja ma vaatan, et issand jumal küll. Kus see kolmas maailm siin on? Need maad, need riigid, mida me oleme harjunud pidama mingisugusteks, noh, maha jäänuteks. Need ei ole sugugi kehvemal järjel kui meie. Minu kallis kaasa Monika sõiti sipudelegatsiooniga Ruandasse, helistas, kui kohal oli jõudnud ja ütles, et tead, kui puhas siin kõik on. Ja elekter põleb. Ja konditsioneerid on sisse lülitatud. Keegi ei räägi mingisugusest temperatuuri tõstmisest või alandamisest või kokkuhoiust või millestki muust taoliselt. See on Ruanda, kus 1994. aastal oli genotsiid. Peaaegu miljon inimest tapeti ära. See on Ruanda. Gorillade ja machetede maa. Aga seal ei ole elektripuudust. Seal ei ole tarvis, ma ei tea, võõrtöö jõudu sisse vedada. See on kolmas maailm. See kolmas maailm läheb meist, meie Eestist mööda. Me vaatame kohe-kohe nende taga tulesid. Selle targa juhtimisega, mis meil siin on. Ja ma vaatan, see, kes seal peaministri loosis aegalt meil istub. Ja mulle tuleb täpselt meelde see inimtüüp, see naise tüüp, kes kõps kinni ringi kõndis mingisuguse kompartei rajoonikomitee instruktori või sekretärina. Täpselt sama hoiak, täpselt sama ülbus, täpselt sama üleolek. See on juhtunud. Muud midagi pole juhtunud. Reeturid on riigi üle võtnud. Aitäh!